Yo no soy Antonio, vamos a bailar. Mira, Chucky, muévelo, Chucky, muévelo, Chucky. No, güey, tú muévelo. ¿Qué te importa si lo subo o no, güey? ¿Me ven y luego, güey? Ya se va Wendy. ¿No vamos a bailar, Wendy? No. ¿Y el bailarín de tu novio ya se va también? Mira, solo, Kike, güey, no fuimos a bailar, que no de Nos vemos. Sola. Tirso. Como que ahí estamos viendo algo muy hiperactivo en la fogata, veámoslo nuevamente. ¡Muévelo, Chucky! Mira esas popitas. ¡Para abajo! Ahí está. No, este no baila lo que le paguen. ¡Y bailas así conmigo! ¡Es que están ensayando! ¡Quiere quedar mal! ¡Cor! Hello, baby! Mira, graba el Pelican, así El Félix y las chiquis. La última. La primera terminada por eso. ¿Qué es esto?